Þú ert að hlusta á Mjólkurhúsið. Samtöl á milli verka. Í þættinum í dag Díana Mjöll. Hún eigandi og framkvæmdastjóri Tanna Travel á Eskifirði. Tanni Travel fyrst og fremst stofnað sem rútufyrirtæki eða ferðaþjónustufyrirtæki, en í dag reka þau ferðaskrifstofu og sinna skipulegum ferðum á öllum toga. Það sem við ætlum að ræða við Díanu hvernig að taka við fyrirtæki sem faðirinn byggðu upp og hvernig það var að halda áfram að byggja það vörumerki upp án þess að vera með eina fasta persónu á bakvið fyrirtækið. Sæl og blessu Díana. Blessar, sæl. Takk fyrir að taka mót okkur inn á Eskifirði. Já, bara takk fyrir að koma. Bara minnstamál, það ekki langt að fjara. Nei, við þekkjum kannski bæði að það að keyra á milli staða bara minnstamál í heimi. Já, akkurat, maður bara sest upp í bílinn og fer að stað. Já, góð tónlist og öskursyngja með. Einmitt, nákvæmlega. En heyrðu, mér langar að byrja að spyrja þig, þú rekur fyrirtæki hér á Eskifirði sem heitir Tanni Travel. Þetta fyrirtæki raunni bæði fyrir heimafólk og fólk sem kemur hingað á Austurland í fyrsta skipti og sennilega það síðasta. Hvernig að standa á milli þessara tveggja heima? Það náttúrulega bara eitthvað sem manni finnst nokkuð eðlilegt, því að ég bara alin upp við þetta. Ég hef nánast aldrei gert neitt annað í lífinu en að vinna við þetta fyrirtæki. Þannig að það bara gaman, þetta ólíkir markkópar, mjög svo. Og við okkar starf náttúrulega varðandi erlenda ferðamann þetta að reyna að koma honum aftur og aftur til Austurlands. Við viljum auðvitað að fólk komi oftar en einu sinni og svo náttúrulega að vera til staða fyrir heimamannin í það sem hann að ferðast á milli annarkvort á milli bæja eða fyrir skólana eða sveitafélögin eða fyrir heimamannin Íslandingin sem kemur austur til þess að fara á fundi eða eitthvað slíkt. Algjörlega. Þetta náttúrulega, eins og ég segi, ólík markaðssetning og ólíkir hópar. Já, finnst þér að þú vera, og náttúrulega þetta ólík hlutur, við erum alveg saman það. En þá kannski ég að hugsa, þetta í grunninn sama hugsunni hvernig þú vilt þjónusta fólkið eða annað slíkt eða finnur einhvern mun á kröfu frá fólki? Nei, í rauninni ekki. Maður náttúrulega fer bara alltaf að stað með það fyrir augum að fólki líði vel við það að nota þjónustuna manns og sé ánægt og fái það sem að það borgar fyrir. Þannig að við bara leggjum okkur fram við að koma til móts við þarfir viðskiptavinarins og eins og ég segi, þær eru misjafnar sem vilja koma og borða nesti út í náttúrunni og meðan aðrir vilja bara fara frá A til B. Þannig að þetta svo ótrúlega misjafn. Þannig að það líka misjafnt hvort maður með þá leiðsögn eða bara akstur eða hvort við erum að drífa okkur eða hvort við erum að njóta eða hvað við erum að gera. En sem þá, þegar þú ert með erlenda ferðamenn, finnst þér svo vinna að kenna þér eitthvað enn meira staðin sem þú býrð á, eða bara fjórðungin á Austurland enn frekar? Já, það náttúrulega bara leiðum maður fyrir að segja öðrum frá, þá lærir maður meira, þannig að fær maður alls konar spurningar og maður búin að komast að því að fólki finnst eiginlega merkilegast að heyra hvað heimamaðurinn að gera, hvernig það að búa hérna, hvað við gerum á veturna. Jú, ekki þá einhverja þurrar jarðfræði staðreyndir. Nei, fólki finnst alveg gaman líka, en þetta það sem það spyrum. Og bara svona samfélagið og bara hvað gerir þau þegar vinnudagurinn búinn og hvar verslar þau, hvar kaupir þau föt og það bara alls konar eitthvað svona, því fólki finnst við náttúrulega í flestum tilfellum búa á hjara veraldar. Við getum svo máli fært rauk fyrir því. Þetta pínuð þannig algjörlega, og ég skal alveg viðkynna eins og hlustendur vita, ég sjálfur fæddur uppalinn á Suðvesturhorninu. Já, akkurat. Og bara ef ég tek dæmi vini mínu sem enn í Reykjavík, þeir oft svo hissa bara, byrju, allir ekki bíó eða? Já, einmitt. Þá svarar maður með krók með bragð og spyr, byrju, hvað ert þú bara oft í bíó síðan 3 mánuðum? Já, aldrei. Já, aldrei. Einmitt. En skulum aðeins fara inn á fyrirtækið. Þetta náttúrulega fjölskyldufyrirtæki, Tanni Travel. Já. Og fyrir þá sem vita ekki hvað Tanni Travel getur þú sagt okkur bara örstuð hvað Tanni gerir? Já, Tanni rútufyrirtæki og ferðaskrifstofa sem kannski fyrir marga sami hluturinn. En í grunninn erum við náttúrulega bara að reka rútuþjónustu og síðan erum við að búa til pakka og pakka inn vörum
með upplifun og svona heildar skipulagi, hóteli, leiðsögn og svo framvegis. Þannig að við erum bara að flytja fólk til og frá og bara spurning hvort það stór rúta eða lítil rúta eða... Stór eða lítil hópar í sjálfu sér. Já. En upphafið, sko, Tarni á sig virkilega langa sögu, allan að mínum mati. Já. Þegar ég kem fyrst austur, þá heyri ég á Tarni, þetta byrja allt með snjóbíl yfir Oddskar. Já. Og þá kannski er rétt að byrja, sko, þegar þú ert framkvæmdastjóri og eigandi í dag. Já. Hvernig fannst þér að taka við fyrirtækinu með svona sterkur áhrif? Mér varst það náttúrulega alveg ótrúlega svona mikill heiður. Eins og ég segi, ég rauninni lítið gert annað ævina heldur en að vera hér, þannig að þetta var kannski eitthvað sem að svona, maður vissi að myndi kannski stefna í, en það samt öðruvísi að það heiður og svona krefjandi verkefni að taka við ævistarfi. Já, algjörlega. Og það var svona, eitthvað sem okkur fannst ofsalega gott að vera treyst fyrir, því að nú maðurinn minn líka með okkur í fyrirtækinu og hef búin að vera með síðan 2005, þannig að við stöndum saman alla að dag og nætur. Algjörlega, ég get nú alveg staðist, hann er gullamanni. Hann er gullamanni, algjörlega. Alltaf stutt í húmorinn í honum. Já, hressnáungi. En jú, það er áskorun að taka við ævistarfi einhvers og feta sig áfram með að halda í það sem að hann í rauninni fór á stað með, en samt kannski að vera að búa til eitthvað sem að maður getur gert að sínu. Og svona, þetta er búið að vera, þú veist, ég tek við framkvæmdastjórastöðinni 2013. Þú veist, þessi ártöl kannski... Þau skipti ekki öllu máli. Skipti ekki að máli og segja kannski ekki neitt, en þú veist, þá svona kannski fór maður meira að vera í frontinum og að taka við af einhverjum sem að var í raun og veru tildulega þekktur einstaklingur. Sem náttúrulega pabbi þinn. Sem pabbi minn, já. Sveinn Sigurbjarnarson og það er svona, það var svolítið skrýtið, veit ekki alveg hvað orðalag maður ánota í það. Það er svona einhver tilfeng svo þekktir ekki það bara. Já, og ég var ekki hann og hann, þú veist, var ennþá í frontinum en samt var ég, eða þið veitir, þú veist, en þetta var svona, þetta var ekkert eitthvað vandamál, þetta var aðalega bara, maður fór svona að hugsa, ok, hvernig viljum við, þú veist, byggja upp þannig að við getum bæði verið til staðar og en þetta lítið. Þetta er það, og hvenær fórstu þá að finna að þú væri þá orðin rödd fyrirtækisins? Þú veist, gerðist það samstundis eða tók einhvern langan tíma eða? Ég get ekki best fingur neitt á það. Ég held svona þegar maður fyrir að hugsa tilbaka að við höfum kannski svo sem bara alltaf verið ákveðið teymi. Ég náttúrulega pabbi fór ekki út úr húsi þegar ég var krakki öðru sinna að hafa mig í raskatinu. Tók þið með vinnuna? Hann tók mig alltaf með vinnuna og þegar hann stóð upp frá mataborðinu og kvöldin og hugsaði sér til hreyfings og þá sagði ég, hvert að fara? Ég er að fara inn í stofu. Þú koma með? Ég bara, já. Þú veist, maður var bara einhvern veginn alltaf að passa upp á að missa ekki á honum, sko. Já. Þannig að ég held að kannski höfum við verið ákveðið svona teymi, þannig að ég held að maður svona fest ekkit endilega fingur á einhver tíma hvenar ég þetta, hvenar hann hitt. En sannarlega er búið að vera öðruvísi að hafa hann ekki, því að hann lést náttúrulega 2021. Jú, og en þið hafið nú alveg gert margt mjög gott, sko, það er alltaf vont að missa nánast. Við erum algjörlega samlega þá, ég held að flestir sé samlega það. Já. En náttúrulega með blessa EHF það stoppar ekkert þó að stofnandi sé farin, sko. Það þarf að halda því áfram, sko. Og þetta er náttúrulega, við erum líka þarna í svona miðjunni á COVID einhvern veginn. Jú. Þannig að það verður svona skrýtni tímar og þú veist, 2020 var þannig að þá var bara ekkert. Við fórum bara í göngutúra á mótnana og vorum bara... Já, náttúrulega var ekkert að gera. Það var ekkert að gera. Nei, en náttúrulega
Þið heldur kannski, það var náttúrulega voru skólar einhverju leiti, þið náttúrulega kannski Já, við heldum einhverju svona basa yfir veturinn, Já, náttúrulega hinn vinkillin með ykkar rekstur að þetta, við erum búin að tala þetta sé bæði svart og hvít og sumrin þetta meira ferðamenn og hvað það svo sérstaklega núna síðustu missir skemmtifræðskip og annað slíkt. Já. En svo náttúrulega veturnar það að sinna þjónustu fyrir sveitafélögin, það ekki? Jú, sveitafélögin og Alcoa og það er auðvitað umhugsunarvert og svona áhugaverð pæling að 33 árum seinna að verða núna að þá erum við ekki ennþá farin að geta lifa að ferðarþjónustu. Nei, það sko... Þannig að við erum bara, ef við hefðum ekki vetrarvinnuna, þú veist, og á móti líka, ef við hefðum ekki sumar, svona hýruna, þetta allt í bland. Já, náttúrulega sko... eins og bara við þekkjum og við náttúrulega þekkjum marga í ferðarþjónustinu bæði tvö og eins og allan frá mínu sjónarhóli séð þá hef ég upplifað náttúrulega að vetrarverkefni eins og í ykkar tilfelli haldi daglegu rekstri gangandi og sumarvertíðin býður kannski upp á frekar að fjármagna ný tæki þar fyrir göttunum. Ef við tökum þetta mjög einfalt fyrir. Já, ef þetta bara mjög einfalt, þú veist, svo náttúrulega bara á endanum þá eitthvað inn og eitthvað út og bara spurning hvort það stendur eitthvað eftir eða ekki, sko. Það svo að bara vona maður að sé réttinu með 0 í loka árs. Maður reynir að stýra þess eins og maður getur en þú veist, svo erum við bara að vinna með fólk og algjörlega. Þú veist, þegar maður ekki með föstu verkefni eða þú veist, eins og sumarverkefnin að þá þarf maður náttúrulega bara að gera sér einhver áætlun og svo kemur bara hvað gerist? Hvort hún standist. Nei, þetta eins og, ég hef svo gaman eins og þegar ég kom til þín áðan áður við settumst niður og byrjum að taka upp. Það var náttúrulega fyrsta byrjun sem kemur alltaf, maður hittir einhver kollega. Já. Hvernig lítur sumar út? Hvernig lítur sumar út, já. Eitthvað að byrja að gerast? Og samt einhvern veginn, mín tilfinning alltaf, það vil ekki allir segja, rosa flott maður, þetta svo, núna, í upphafi árs, og þetta svo viðkvæmt. Hver þekkir ekki að fólk búið að bóka svo 3-4 vikum fyrir brottför þá bara heyrðu, þessi gestu þarf að hætta við vegna þess að þetta hittast. Eins og bara þegar við erum að ferðast. Já, bara algjörlega. Maður bóka sér eitthvað, maður er búin að bóka flugið og eitthvað og svo bóka maður sér einhver túr einhver staðar og svo bara vakna maður morgunin og er bara ekki, þú veist, með heilsuna í lagi eða, þú veist, sólsting eða eitthvað, kemst ekki túrin. Algjörlega. Eða eitthvað annað kemur upp. Það bara getur verið allavega. Já. En við langar aðeins fara tilbaka. Náttúrulega, við erum þá að tala Tanna, þú tekur við og og þannig ég að hugsa hvenær áttar á því með Tanna, og þetta kannski áfreka við þegar pabbiðin kveður okkur, að þú þyrftir að taka reksturinn upp á annað plani, gera reksturinn breiðari og þróa reksturinn enn frekar. Ég held að COVID hafi nú hjálpað okkur dálítið að taka ákvarðanir og hugsa, þú veist, í COVID þó að það hafi nú verið slæm, þá fekk maður tíma til að hugsa. Algjörlega. Þú veist, maður var bara vaknað á morgnana og maður bara svona, það var ekkert framundan og þá bara myndast eitthvað rými til þess að fá nýjar hugmyndir og svona melta hvað maður er að koma og hvert maður vil fara og allt þetta. Þannig að við nýttum þann tíma töluvert í þetta, þú veist, ekkert af því sem við höfum verið að gera síðustu 5 árin er eitthvað svona brjálæðislega niður planað, heldur bara svona vangaveltur sem hafa komið til okkar og við höfum tekið ákvörðun út frá því. Þannig að við ákvörðum til dæmis að fara bara í endur skilgreina eða já, eða við segjum endurmörkun held ég þetta heita á íslensku. Já, eða við segjum bara svo slæmir íslensku bara rebranding. Já, rebranding. Að reyna að vera rosa cool útlenska. Já, tala bara íslensku. Já. Þetta, í okkar starfi, úr einu í annað. Úr einu í annað, já. Eins og á haustið þegar sumarvertíðin er búin. Ég gríp sjálf með það að vera að hugsa á ensku. Ensku, já, akkurat. Og það var eins og þegar kora mín hefur verið að keyra hjá ykkur síðastliðin sumur. Og ég hef nú gert grín að því ég hitt ykkur hjón og sagt að ég sé í opnu sambandi. Já, og það er ekki manneska sem er með mér í þessu sambandi, heldur það rúta sem það gerir. En í sjálf þessu finnst mér ekkert að við tölum og slettum á ensku þar sem við þurfum að fara að undirbúka fyrir sumarinn núna. Já, akkurat. En allavega þá förum við í svona rebranding og tókum bara
hugaflug það hvaðan við værum að koma, hvert við vildum fara. Því að auðvitað átta með þessu því þegar að pabbi deyr að hann var ákveðið vörumerki sem að maður þá einhvern veginn ekki með lengur í höndunum og hvert ætluðum við þá að fara, hvernig ætluðum við að fara þangað og þú veist allt þetta. Þannig að við fórum í heilmikla vinnu og úr því komu ákveðna pælingar og nýtt logo sem að fylgir því og við erum bara svona í rólegheitunum búin að vera að vinna okkur þú veist, í áttina svona fylgja þessum vangaveltum sem að voru þar. Voru þá einhverjir sérstakir hlutir sem fannst mikilvægt að gera strax í þessu ferli eða? Já, okkur fannst allavega mjög mikilvægt eftir COVID, ekki hvað ég tala mikið um COVID, það er nú hundlega tímabilin, mjög mikilvægt að setja eggin í fleiri körfur. Því að þegar maður er bara með einhvern veginn svona eitt stóran post sem að allt innu hverfur, að þá verður það eiginlega bara ofsalega mikið áfall. Og algjörlega. Við erum bara ótrúlega, ég veit ekki hvort það segja heppin eða hvað maður vil segja, en það hefði ekki þurft mikið til þess að við bara værum ekki lengur til sem fyrirtæki. Mjög ánægð með það. Þannig að við erum búin að vera að vinna bara í því að vera í vöruþróun, tala við ferðaskrifstofu, eða þú veist, bara alls konar alls konar angar sem það þarf að sinna. Það er ekki dæmið frá mínu vinkli í ferðarþjónustu líka. Mínu vinkli í ferðarþjónustu, já. Þannig að já, við erum bara einhvern veginn í miðjunni á þessari vinnu og svo tekur þetta bara allt tíma, þú veist. Og er þessari vinnu aldrei lokið? Maður er bara með 10 ára plön. Nákvæmlega. En þá kannski, ef við svona hugsum aftur, tökum þetta og hugsum heimamarkaði. Fundu einhvern veginn fyrir erfileikum eða fyrir áskorun að breyta þá fyrirtæki sem fólk þekkir vel, svona án þess kannski að rjúfa tengslin við heimamenn eða heimamarkaðin? Ég held að þetta hafi líka bara verið svona endurkynni við heimamannin að gera þetta. Og það sem við gerðum svo til dæmis í bara fyrra var það að við gáum út samfélagsskýrslu þegar okkur fannst við þurfa einhvern veginn að taka svolítið saman hver við værum, hvað við stæðum fyrir, hver sagan væri fyrirtækinu. Fullt af nýju fólk á staðinu. Já, algjörlega. Sem veit ekki hver við erum. Nei, bara eftir eitthvað kompani hérna á Eskifirði. Já, það vissi ekki einu sinni að þetta væri kompani. En þá englis og minnist á samfélagsskýrsluna, ég skal viðurkenna, mér þótti rosalega flott að glugga yfir hérna og ég skal alveg viðurkenna, ég banka í lærum og segja, ekki búin að gera þetta líka. Ég ætla að reyna að geta næsta, svo flýgur tíminn og maður, þannig að hann er fín áminning í dag, já, heyrðu, ég þarf að huga þessu fyrir 2026. En hérna með þetta allt saman öll þessi verkefni og þið náttúrulega eru væntanlega þá líka að vinna eins og með heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og eitthvað svoleiðis þá í takt við þetta allt saman Við reynum bara að vera í takti og það er kannski það sem að maður finnur fyrir að því að fyrir svona kannski 10 árum síðan fórum við markvisst að vinna starfsmannahandbók og þú veist vinna svona okkur í átt að einhverjum vottun og þú veist eitthvað að fara að skoða alls konar hluti. Þannig að það eru svona stefnur og straumar sem maður þarf einhvern veginn að fylgja. Það er eitthvað örugt í lífinu, þá var það hlutinni breytast. Já, akkurat. Og svo vinna líka kom okkur mikið til góða dag, þannig að þetta er bara búið að vera einhvern veginn svona, eins og ég segi, bara ongoing ferli 10-15 ár sem maður hefur kannski ekki beint almennilega ekki eftir. Þetta er bara einhvern veginn, maður er bara skólar áfram já, og svo maður er bara að gera alls konar endan. litla hluti og svo bara allt í einu þá er það orðið eitthvað að einhverju meiru sko. En ef við horfum kannski aftur í vetraverkefnin þið náttúrulega er að sinna skólakstur og öðrum verkefnum fyrir sveitafélagið á núna síðustu missum sko með öllu þessum hérna, ég reyni það, með endurmótun vörumerkisins hefur fundið til þess að þannig sé orðin bara daglegu hluti samfélaginu eða svona eitthvað þakklæti frá heimamönnum eða? Ég held að maður svona kannski átti sér nú ekkert beint á því sko. Ég held samt að þannig sé fyrirtæki sem Austurland svolítið að því að við viljum vera Austurland. Jú,
þegar við höfum talað sem við höfum talað fjórðungi sem heild, ekki sem sko Fjarðabyggð eða Múlaþing annað slíkt sko. Og þetta okkar heimilisfang á Eskifirði en þegar við presenterum okkur út á við fyrir erlenda marka þá presenterum við okkur sem sérfræðinga í Austurlandi sem að ég held tímalulaust að við séum. Hún er náttúrulega bæði með bara verið að ferðast hérna bæði síðustu 33 árin og svo náttúrulega bara ég 52 ára sko. Þú ert bara úlingur. Og ég bara búin að ferðast Austurland frá því ég fæddist sko, og allt Ísland. Þannig ég held að það sé en varandi sko heimamannina þá held ég að það sé svolítið þannig að á meðan að þú hefur ekkert til þess að kvarti. Kannski segir og heldur ekki uppátt að þú sért ánæður með eitthvað. Nei. En þetta náttúrulega þegar þú kannski svolítið líka halda hlutunum bara gangandi. Þessu daglega lífi, svona hálfgerð ósynlega vinna eða hvað. Já, eins og bara, þú veist, það er bara einhvern veginn, þú veist, við erum í skólagstri og sundagstri og þetta eru börn sem við erum að keyra með, sko. Þau eru nú kannski ekkit eitthvað, þú veist, úti að hrópa, hver er að keyra þau, þú veist, það er náttúrulega bara ótrúlega fyndið, það eru Íslendingar og útlendingar. Það hringir hérna fólk sem var kannski í einhvers konar ferð þar sem voru fleiri fyrirtækin eitt og það man ekki hvort það var í blárri eða hvítri rútu. Nei, segðu þau. Það náttúrulega segir hvít rúta, það náttúrulega eru að tala hitt rútu fyrirtæki á Austurlandi, Sæta, en sko ástæðan ég er að spyrja hvort að heimamaður sé eitthvað sé að hrósa ykkur, vegna þess að ég hef nú orðið vitnað allan upp á héraði. Að hérna þegar maður hittir sko, þegar maður fyrir að vinna á menntaskóla böllum eða öðrum böllum hérna bara á svæðinu. Og þá helst hérna tala Hlynur strætóbílstjóri þannig að ég var svona kannski reyna að fiska, þú veist, er eitthvað hérna, þú veist, er Díana bílstjóri eða Bjössi bílstjóri? Já, sko Bjössi er auðvitað bílstjóri og fleiri bílstjóra skilur, en þetta er auðvitað það sem að ég var að tala áðan að pabbi hefði verið vörumerki. Já, algjörlega. Þannig að það sem að við kannski erum stórum hluta að gera með endurmörkuninni og því sem við erum að vinna er það að við séum sko að fyrirtæki sé vörumerki. Algjörlega, það sé ekki einhver manneskja bak við það. Já, ég meina það má alveg vera manneskja með því en sko þú veist, pabbi byrjar í sínum eigin rekstri fyrir rúmum 5 árum síðan og búin að vera náttúrulega í alls konar einhvern veginn, þannig auðvitað byggist það upp sem ákveðið vörumerki og svo einhvern veginn þegar hann er ekki lengur að þá bara er allt í einu farast heiminn og jörð. Það myndast bara þetta tómarúm. Það myndast bara tómarúm og enginn svo sem veit nákvæmlega hvernig á að halda því áfram, þannig ég held að sé svona hollt þegar maður er farin að hugsa hvað maður ætlar að gera, að þetta sé blanda báðu. Það er þetta starfsfólkið sem að er stór partur af vörumerkinu og svo fyrirtæki sjálft og þar sem við erum að svona hugsa á hvert við viljum fara og allt þetta. En þetta þarf að vera blanda báðu. Algjörlega. En nú skulum við kannski fara aftur í það sem við getum kallað uppáhaldstíma margar Íslendinga eða hitt og heldur. Það er náttúrulega bara COVID. Eins og við minnst á nú þegar, það er náttúrulega myndast þannig millibilsástand. Já. Það er ekkert að gera við sumarið. Ferðaþjónustan stöðvast og hvað gerðu þið þá? Við byrjum á því að sko bara fara út á hverjum degi eins og ég sagðan og bara í göngutúr með hundinn, svo löðust við bara einhvers staðar í mosan eða á milli þúfna og horfðum upp í heiminin. Bara fórið algjör á núvindun? Algjör á núvindun. Sem að var dásamlegt, rátt fyrir alla óvissu þættina, en maður bara tekur það allt í burtu. Og það er eiginlega alveg ótrúlegt að maður skulle ekki gera þetta oftar. Að það skulle þurfa heimsfaraldur til þess að maður fari út og upplifi núvindun náttúrulega fara. Ég skal bara taka heilsugar undir með það. Þetta er, og þeir sem þekkja mig í það minnsta, þeir vita ég á mig eitt uppáhalds app í símanum og það er dagatalið. Það er dagatalið, akkurat. Það er sko ef ég byrðum að mæta í kaffi eða í skoðun eða eitthvað staðar, það er bara ef það er ekki dagatalið, þá er það ekki til. Nei, þannig að það var svona það sem við bara eins og allur heimurinn, það vissi ekki einhvern veginn átt að bregðast við. Nei. Á einhverjum ákveðnum tímapunkti að fær mann pínu að leiðast. Já. Og það er kannski það sem að núvitundin og gerir, eða ekki núvitundin heldur það að hafa ekki nóg fyrir stafni, það að mann fer að leiðast. Þá fer maður að hugsa, hvað
get ég nú gert til þess að, mér leiðist ekki. Þess að maður barn, að maður fór að drullum alla í bílaleik, klifti út einhverjar fígúrur eða eitthvað, þegar maður leiddist, sko. Enda ég var einmitt að lesa daginn, náttúrulega sko, við getum alveg verið alls sama hverju búum í heiminum, að hraðin orðið miklu meiri heldur þegar við vorum alastu. Já. Nú ég náttúrulega yngri en þú og upplifið heiminn kannski aðeins öðru þessi. Já. En ég var að lesa það að það sem okkur vantar að láta okkur leiðast. Og þegar okkur leiðist, þá koma hugmyndina. Já, og það þýðir líka að ef mann farið að leiðast, það þýðir það að maður með orku til að gera eitthvað. Þannig að einhver daginn var ég á einhverju vafri á netinu og það poppar upp auglýsingum fjallana. Og ég hugsa, fer inn á heimasíðuna og leit náttúrulega bara út fyrir að vera einhver svona ævintýra heimur sem það var og við skráðum okkur bæði þetta og fórum og þetta bara eitt af stórkostlegasta sem maður hefur gert ævina. Vel út fyrir þægindarhringinn. Ég skal trúa því. Og eintum ævintýri og nýju vinir og þú veist þetta var bara æðislegt. Þetta sko, ég skal viðurkenna, ég sá sko á Facebook-fítinu frá þér sko, þetta var, ég ætla ekki að segja þetta hafi verið út í öfga, en þegar maður var fann að sjá þig í útilögum yfir hávetur lengst upp á fjallið, þá bara byrju, hvað Díana að gera? Þú náttúrulega ekki séð myndina með þess að ég var hangandi í sprungu átt að reyna að bjarga mig sjálf upp úr henni. Nei, kannski bara jákvæmt ég hef ekki séð það. Kannski náðist ekki mynd, ég veit það ekki, en þú veist, þetta var, eins og ég segi, vel út fyrir þægindarhringi. Já, en bara stórkostlegt nám, sko. Þannig að þið farið í námi sem fjallaleiðsugumenn. Já. Nú viðurkenni ég það sko, þó að ég hef nú titlað mig sem leiðsugumann. Hver eiginlega munurinn á þessum típiska leiðsugumar sem það þekkir og móti því að vera fjallaleiðsugum? Ég útskýri það í rauninni bara þannig að þegar maður lærir fjallaleiðsögn, þá maður í rauninni að læra að taka skynsamar ákvarðanir á fjöllum. Já. Að nota þessa almennu skynsemi og rúmlega það. Rúmlega það. Læra að lesa í veður, læra að búa sér rétt, læra að undirbúa aðra sem ætla að ferðast með manni, læra alls konar tækni að bjarga sér úr ógöngum ef að maður kemst í þær, læra að taka ákvarðanir þannig að maður lendi ekki í ógöngunum og það getur oft verið erfiðar ákvarðanir því að það langar engan að snúa við. Það blár heiminn eða eitthvað, en bara þegar maður sá það í Spáni eða búin að tala við annan leiðsögumann eða eitthvað svo leiðis, þá þurfti maður að taka fyrir ákvörðun. Þannig að þetta er svona, já, ég held að það myndi kannski lýsa því einna best. Hefur þá eins og þetta nám, við erum búin að tala þessa endurmótunar í brandinga og tanna og allt þetta, tók þá námið og mótað á hvernig þið vinni frekar í dag, eða breytti það einhverju? Það kannski breytti því ekki sko hratt eða 1, 2 og 3 en það sem að við höfum núna í farteskinu er það að við höfum þekkingu til þess að búa til öðruvísiferðir og við höfum þekkingu til þess að ráða fólk í þau störf sem þarf sem að við vitum að hæft í það og kannski öðruvísi áður fyrr þá var maður ekkert einhvern veginn að hugsa út fyrir þennan ramma, sko. Maður var meira að hugsa í rútum og einhvern veginn. Hugsaði bara á malbygginu? Já, eða alveg hálendið og allt það, en ekki svona einhvern veginn einmitt að tjalda vetri til eða fara einhver skíðagönguferð eða eitthvað svoleiðis. Og við höfum auðvitað ekkert verið með mikið af því, en við höfum þó gert eitthvað. Og það er bara, já, í rauninni æfing og allt annar markhópur líka. Svona meiri kannski íslenski markhópurinn og þar er samkeppnin bara ferðafélögin. Já. Sem að kannski bara er eitthvað svæði sem að við höfum ekkert endilega farið eitthvað sterkt inn á til þessa. En já, eins og ég segi, erum þá alveg bær til þess að taka allar þessar ákvarðanir án þess að einhvern veginn vera að treysta á leiðsögumannin eða við vitum hvað erum að biðja og hvað við þurfum til þess að... En náttúrulega við erum búin að tala óbúslega mikið vinnu. Mér finnst kannski svolítið gaman að við förum kannski á hina hliðina. Lífið er ekki eintóm vinna. Nú er það ekki. Við verðum að líka hafa gaman. Eftir allt þetta, þessa breytingar, eftir þetta nám, eins og í dag, 5. dag, ef við tökum þetta.
hvernig lífið þegar vinnundegi lokið? Ertu enn meira í náttúrunni að leika þér? Já. Eða þetta bara heim, fá sér kaffibolla og sofa með góða bók eða sjónvarp? Já, stundum, sem að mér finnst alltaf dásanlegt. Það er bara lestur eitt af mínu uppáhaldsiðju sem gerir allt og lítið af, reyndar. En ég reyni að fara út að hjóla eða í göngutúr eða eitthvað slíkt eftir vinnu, komast aðeins út, stilla mig eftir daginn, það í sund eða jóga eða eitthvað slíkt. Og svo bara, auðvitað sjónvarp hluti af því sem maður gerir á kvöldin eða einhvers konar vinaheitingar eða maður gerir þetta einhvern veginn svona með lokuð augun. Við reyndar erum með heitan pott heima, þannig að við förum nótum kvöldin mjög oft í það, leikja í pottinum og fara svo í kaldakarið áður en við förum í hottin. Já, þið með kalt kar líka. Já. Ég einmitt að reyna að samfara mína fyrir að fá kalt kar líka. Já, ef maður með pott þá verður maður að hafa kalt kar. Já, ég nefnilega við stöndum þessum framkvæmdum akkurat sem stendur. Þegar Lilji bara heyri í mér. Já, ég segi henni að þið ekki með heim. Já. Eða kannski á leiðina að þú getur tæklað náðum ekki með heim. En nú svona fara að síða og setja hlutan hjá okkur. Nú, hvernig myndur þú segja hvernig hugsað þú þannig í dag? Þetta ekki sem fyrirtæki, heldur sem hlutverk? Já, ég held allavega... Þetta mjög djúp og góð spurning, ekki? Ég held eða ég horfi á Tanna sem eitt svona afleiðandi fyrirtæki með ferðaþjónustu á Austurlandi. Þannig að hlutverk þess svona mikilvægt í stóra samhenginu. Þannig að ef maður myndi bara hugsa að Tanni væri allt í einu bara ekki til, að þá myndi svona vanta dálítið upp á þjónustu stig og bara getu til þess að sinna ákveðinni þjónustu, bara flutningi á farþegum og hvað það heitir allt. Þannig að ég held að það svona sé kannski aðal staðan okkar sem fyrirtækis í samfélaginu. Við erum bara mikilvægt fyrirtæki og nauðsynlegt að við séum til staðar samfélaginu ferðamenn. Það bara, þetta hljómar og bara virkilega gott svar. Eins og ég hef verið búin að æfa þetta. Já, þú veist ekki viðurinn á þessar spurningu, ég get lofaði því. En að lokum, nú erum við svona við það að fara að ljúka þessu. Já. Hvað ert í núna? Þú veist, hvað verkefni? Hvað verkefni? Já. Núna Ég ekki að spyrja fötin. Nei, ekki fötin, ég var svona, ég svörstu. Nei, núna bara, erum við í samningagerð fyrir sumarið. Vöruþróun, verðlagningu, starfsmannasamtölum, bara dagurinn mjög fjölbreyttur og allt á stuð. Það vil oft verða, sérstaklega er maður í rekstri. Já, akkurat. Ef einhver á auka klukkutíma kannski fyrir okkur bæði, það má hann alveg senda á til okkar. En annars erum við ótrúlega vel stæð með starfsmenn og þetta bara gengur mjög vel að sinna þeim verkefnum komin á. Þetta bara eins og svona kannski tökur smá út úr bara það eins og með bara starfsmannahópin ykkar. Já. Náttúrulega ég sé ykkur oftar á sumri heldur en veturnar. Já. Og ég get alveg sagt eins og síðastliðin 3 ár eða 3 sumur, minnst ég alltaf svona saman fólki aftur. Já, við erum bara mjög heppin. Við eigum góða bæði starfsfólk frábært. Og svo náttúrulega þegar sumari kemur með sínum verkefnum þá eigum við góða sem að vilja koma og sinna þessum undarstörfum sem að koma yfir sumarið, þú veist, fyrir dag og dag. Stundum hefur það verið þannig að fólk hefur tekið sér frí inn í vinnunni sinni til að koma og keyra því að fólki finnst bara gaman að breyta til og hitta ferðamenn og aðeins að fara svona átenda bát, eins og þeir segja á góður íslensku. Það er rétt. En heyrðu, Díana, takk kærlega fyrir tímaðinn. Við sjáumst vonandi fyrir heldur næsta sumar. Já, akkurat. En annars sjáumst við örkinni. Akkurat, gerum það. Gerum þakkir. Það nú deginu ljósar að Díana, hún kallar ekki allt ömmu sína, en hún hefur gert góða hluti með góðu fólki vitaskuld og haft kjark og þor til þess að láta á reyna og breyta hlutunum. En við þökkum Díanu kærlega fyrir samtalið, fyrir sögunar og að gefa sér tíma á milli verka með okkur. Mjólkurhúsið unnið í samstarfi Austurfrétt sem við viljum þakka fyrir stuðningin, en þangað til næst, takk fyrir að hlusta.